proseso ta tiki largu, nan tin ku kuminsá ku diferente keuringnan i tin di nan tin ku pasa via Elmar. Vooral e bou ora di e meter di konstrukshon e tin ku bai via Elmar. I tambe nan tin ku hasi un midishon di grond via un instalateur. Tur esei nan tin ku bai via un instalateur. Promé ku esei e instalateur tin ku haña tur e dokumentonan nesesario òf legal di e doño pa manda na Elmar huntu ku su petishon. Eseinan ta bai den diferente fasenan na Elmar, pero Elmar mes por splika esaki. I tambe semper ta rekomendabel pa ora nan bai manda e informashonnan na Elmar, manda e email tambe di e kliente na Elmar pa moda kada paso ku Elmar hasi ku nan e di nan proseso e ora ei e nan ta e doño ta haña un email di Elmar nos ta asina leu. Nos ta kai aden te ora e henter e proseso di Elmar kaba, e instalateur ta haña e keuringskaart ku a wòrdu generá ku e gegevensnan di e instalashon i di e doño, anto ku nan ta Elmar ta stèmpel e tekening tambe i e keuringskaart, anto e ora ei instalateur ta hañ'el i e ora ei e instalateur tin ku mail pa nos huntu ku e betaling pa e keuring. Hangt af kon grandi e keuring ta, ta e betaling. Mas a tin mas fasenan alrededor paso bo tin ku hasi meting di grond, e instalateur tin ku bini enseka nos tambe. Ora e kas ta bezig e tin ku hasi un vloerkeuring pa wak si tur e tubonan den vloer ta kore bon, ku no tin scherpe bochten ku tur e kuenta nei. Tambe tin ku hasi un plafondkeuring si tur e instalashon di plafond ta kore bon. Si e ta nesesidat òf sin kaso e tin kore instalashon di muraya tambe tin ku hasi un wandkeuring pa nos kontrolá si tur kos ta bon. I despues e ora ei e tin ku prepará pa e eindkeuring. Cual ta esun cu e ta bin haña su gegeven e e keuringskaart cu Elmar ta genera, tekening enzovoorts y esey e tin cu manda nos cu betaling pa e keuring.